بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi Wakomori watukufu, tsi titre yapvo yauka Mkomori kufikiri nge wahamba. Mkomori kufikiri nge wahamba. Yo théorie, au théorème ya kiislamu, ya haina mndru mwendza akili, ya haina mndru mwendza upvezo wa matso. Kabla ra mwanadamu yedjamba, sha ye ufikiri. Kabla ra mwanadamu yedjamba, ye ufikiri. Hauka hindri, haukaya haina zesa za roha harumwa ulime, izo zo kazirondoleha, eka sa ziwu. Kushindi waredjeze makalima yala, washinda warenga tsena warudi wayaredjeza. Yo nde maana raparwa, kabla redjaka ramba, rifikiri, ridjuwe izo ikao leo ndo rambao. Ça, c'est très important, Wakomori. Za barindi, hauka haina wesa wahamba, apvo bahi. Na izo ndizo ikao ngaridjoka uhisabulwa. Tsi ndizo rifikiriyo, ndizo rahamba, ndizo rarenda. Hata Muadh hambiya Mtrume sallallahu alaihi wasallam, hamba, ya Rasulallah, ya Rasulallah, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم. Epvanu ngaridjoka urengewa. Yaani, e ngaridjoka urengewa nizo ikao leo ndo rambao. Yaani, c'est-à-dire ngarandzishiwao, hata ngaridjoka darauzisiwa izo ikao ndo rambao. Mtrume sallallahu alaihi wasallama hamba, ثكلتك أمك يا معاذ. Yaani, mdzadze waho na urwariye bo Muadhi. Epvanu urende, epvanu we kutsina akili bo Muadhi, epvanu urende. Epvanu wewe welewadje wewe swafi. Ngono. Yabaka, وهل يكب الناس على مناخرهم إلا على حصائد ألسنتهم؟ أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Ewo wanadamu ngwadjoka uzizima harumwa ze kari zaho moro wa jahannama, eka tsi ndizo ikao leo wandru ndo watekeleza oharumwa ze ndimi zawo. Ewo wanadamu ngwadjoka uzizima. Ewo wanadamu ngwadjoka uzizima oharumwa omoro wa jahannama, eka tsi ndizo ikao ngwatekelezao oharumwa ze ndimi zahawo. Donc yapvo, tsendo angalia tsiparisa owindji waho Wakomori, mndru ngutsorongowa. Na mengoni mwe mirongoo leo, ndizo randzihao. Harumwa eziyo, harumwa ze commentaire, harumwa ze publicité, harumwa ze, zo pia ngazindjiyao. Hauka, iyo nau ya hwamba ya upveha message, hoandziha. Hata ze ishara. Mathalan, omtsimbi izo. Du, mathalan, izo pia ngazindjiyao. Donc, inu message ntiti kabisa. Message ntiti kabisa. Tsitrendeza ye mna Costa urangu ili niwaswili, upvanu nandzo niwaswili. Amandzo niwaswili ndapvi? Amandzo niwaswili bo Wakomori watukufu, wandru ukana baraka. Yauka leo ngotsoishiya wandru ngwababuhao uka wana, harumwa ze klasi, wasomeswao twabiya mbi. Pvanu sisi, entsi ya Komori, inu ntsi ya kiislamu, inu ntsi ikao ngiyo na wandru wendza akili, ngiyo na wandru wasoma harumwa ze janibu zontsi pia. Inu ntsi ikao ridjoshinda, rikentsi, ridjifanyiliye curriculum yahatru, ridjifanyiliye programme ya enseignement. Risomese, yaani ridjifanyiliye programme ya usomesa wana. Entsi idjo shinda pvatsina hata shaka. Hauka ema techniciens wao ngwawo. Karitsi obligé hata mpaka 2023 leo, rike wandru wa utsoka haina ndrongo Farantsa wadjo ufanya ritsokopea. Karitsi obligé. Parce que entsi yahatru ibalighi. Eba ne madhwamana ngwafanyao. Eba ezi ngazifa wendji. Eba nza barindi. Uka haina mba ndrongo Farantsa wadjo ufanya, ne tsora ngwa idje Komori. Na wo ndeze twabiya mbi, sha tsi ndeze développement. Tsi nde développement. Farantsa ngapvo ze ndrongo zilo Farantsa ezindji zo, zo tsi mbi piya, Farantsa kapvatsi mbi piya. Ze ndrongo zilo Farantsa zo, zo tsi mbi piya. Ngapvo ze ndjema. Zatsongeza wenda usoni. Eizo emana zitso udja Komori ndri, sha haina twabiya mbi, na haina mala mafu, na haina ndrongo za msadjadja, za umanisa, za utriya twabiya mbi. Izo nde zitsingo urongwa zidja. Karitsi yaani hata mpaka leo, karitsi wandru karishinde rirenge ma techniciens, wafanya éducation, wafanya tarbiya, wafanya enseignement, wakentsi wapange enamna yabidi risomese owana wahatru. Weyaka haina mba ndrongo yontsi piya, owana ngwasomao homo lekoli. Sha mpaka rikentsi hata mpaka owandru wa Farantsa, wanu wapvehwa wadje, ari wadje wafanye wandru formation. Wandru wandzo wadje wafanye ye programme. Wandru watarumuwe ministère ya éducation ne enseignement. Wandru weze ndrongo zontsi. Mais ça va pas. Owana wahatru. Wao ngari wa confier wandru za barindi. Kazalika wandru ikao kwatsi ndasi. Kwana uritsauliya kheri. Izo Mnyezi Mungu nde yarambiya. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Kwana re Mayahudi ro Wanaswara. Kwana uparo uridhwi bo mtrume. Kwana uparo ka d'accord nawe. Haina makri, na haina tartibu, na haina ndrongo wadjo ufanya tanu mpaka wafanye, mpaka umwangaliye, mke Mayahudi hama ndawo, au mke Wanaswara hama ndawo, au mtsike na dini, hauka wo ngwaidhiwao, na bo mlo Waisilamu, wadjo hutadjiya, wadjo tamani nge pvanu, mrende hama kafiri hama ndawo. Mnyezi Mungu nde yarambiya. Eza barindi ni wandru hama ndawo ore wa confier, wadje wado rifanyiliya ze barnamaji zahatru. Wadje wado fanya ze programme za usoma. Ye problème tsi ndiyo. Izo nandzo nambe, ndazinu apvasa inu. Ndazinu. Ndo uka hindri. Ngopariso wandru, ari wao wandru wastaarabu, walo na akili. Au wandru walo na upvezo wa matso. Ngweshiyo wandru wazambao. Ngweshiyo ngapvo mndru wamba ukaya. Ye pvanu, Komori izo ndeze ndrongo zilo iho bahi. Ndo ukaya CM1 na CM2 na CE2 na hindri ngwasomesiwao enamna ya ulala na mdrume na mdrumshe, ngwasomesiwao tsi djidje na dje na dje bahi. Na pvo ye sirikali ngendo nayi, na pvo ngapvo ndrongo fulani kamtsuzamba. Mais quelle ignorance. Apvo, bahi, yo ndo pvanu tsikaza mwaswili. Eba nyi wandru hindri djinyi wa Komori. Eba nyi wa Komori nyi wandru hindri. Yebo mndru amba, yebo mwanadamu apvo hamba dje. Mndru yadjo subuti yadjida ina akili, kapvo, ari o mndru ulo na akili. Ya mndru ulo na akili hamba, hakika. Yapvo nyi kapvatsi mba ndrongo idjo hambwa, bahi sirikali ngendo nayi. Esi nde ramba yende nayi. Ye pvanu, Azali kwatsi, ye pvanu mtso warongoze ndri uka ze ndrongo ngazendo nayi. Ye pvanu ze ndrongo ngazendo nayi piya, shuti ndapvo wana wasomesiwao siansi. Wasomesiwao reproduction. Mais ça va pas. Mais ça va pas. Eba ni mrende djibu wa Komori. Eba ni ukan, eba ni Mkomori ye swafi we mdru hindri. Ewe yini shani hindri. Ewe yapange ha hindri. Ewe ye ufikiri dje. Mkomori ye ufikiri dje swafi. Yaani, mais ça va pas. Yapvo karina hamba uka, eka ndrongo fulani ngizo mbi karina hamba, bari Azali ngwendo sonayi, ihunda huna dahu. Esi nde ramwambia yende sonayi. Esi nde ramwambia yafanye mbi. Yake karumundro. Ihunda huna dahu. Eka wo ikadjamba uka Azali ngwendo nayi, mathalan, yapvo ngedjo humtsongeza ke kamba zinu kaya, zinu ngazendo nayi. Eba nyi Wakomori nyi wandru hindri. Djana Ahmed Kiko, o Mitsamihuli, mwananyasi Ahmed Kiko, hakawonesa ndrongo za mdjiliya, za mwaswili ya uka ngapvo baadhwi za mafundi, ikao ngwahuzao malala wa ali, ngwafanyo djao, ngwasisao, ngwahezao. Ngapvo mndru harumwa e direct yahahe, ngumwambiyo ukaya, mtsinge ndo nayi kutsurongowa. Ngoji. Djibrilu hahibi kutsurongowa. Yaani, madisha ehwa. Ngwa, wo mndru wambiyo Kiko. Eba nu wewe, yaani Kiko hau ngumwambiyo ka, eba nu wewe huzilwa utsidje wamba izo eka ngawe na dalilu. Eba ngamuna we khatwari yaho Wakomori. Eba nu wewe huzilwa utsidje wahamba uka madisha ehwa hahibi, au kadha, eka ngawe na dalilu, au yentsi ngendo nayi, eka ngawe na dalilu, ewe huzilwa utsidje wazamba. Eya leo, Ahmed Kiko ngena ze mishahidi zahahe, uhusu izo ikao ndo yadjitamkao. E namna yadjamuwao. Apvo bahi, apvo atsirongowe. Ba ibidi yambe ukaya, sirikali ngendo nayi, au ibidi yambe ukaya madisha yo hangu hibo. Ikutsunda wamba izo baho, pvo yamba zinu. Ikutsunda wamba izo, pvo yamba zinu. Eba nsi Wakomori si wandru hindri. Apvo bahi, apvo kade namna iyo ndo tsokari rentsi, pvatsike mndru djamba ndrongo mbi, yaziwona uka ngizo mbi, ba kadjamba ka e sirikali ngendo nayi. Au ba kadjamba ka mndru fulani hafanyi djao. Au ba kadjamba ka kadha. Eba nu, yapvo dje? Yapvo ngasi wandru hindri? Yapvo efasira, yapvo karidja pasha djahazi ndzima udje? Ani yapvo karidja pasha djahazi ndzima, esi tsi Wakomori pia. Yapvo karidja pasha djahazi ndzima. Ekutsuhamba zinu, pvo yamba zinu. Ekutsuhamba zinu, pvo yamba zinu. Wewe ngono kaya madisha hangu hibo. Ekutsuhamba. Eshuti ya Ahmed Kiko yambe. Ye, Ahmed Kiko hamba zinu. Havumbuwa madisha yo hasha harumwa e malalao. Kaya, nguzo malalao ya ali. Nguzo madjamvi, nguzo madji ya Zamzam ha ali. Ngufanya uhali. Yo hambe kote iyo. Idjo kiri ka yo nde kote ya kome yao. Yo ndiyo yahamba. Ewe, we mana utsuhambe kote ndo djinendri. Eba nsi Wakomori si wandru hindri ni swafi. Comores Actualité, na baadhwi za wandru, ngwaonesao o udjandji wa madisha yeha. Haya, ngono wandru marambule wahadja. Eba ne mana mtso uvumbu ezi ndi mwendo nayi, nga mwandru wahibao rahana ezi ya Azali na tsidjina na ndobe. Ekutsuhamba izo wewe, pvo Lasalasa, na Kamlasi, wamba na El Hadji, wamba o zinu, ekutsuhamba zinu pvaho, wamba izo, wandzo wambe, wo ulona eka ngawe na mshahidi amba, baba ngasi harumwa djahazi ndzima, leo pvo na zingara zinu, tso zingara zinu. Sha ho ka leo ngoremo, ngolapizo, ngodeyo, ba kedjaka ubidi yambe zinu, ba kadjamba zila. Eyo akili, ewo upvezo wa matso, eyo hikma, eyapvo ngarandzo riwasuli, ngarandzo ridjiwasulishe nda hubo Wakomori, wandru ukana baraka. Kamrantsa wandru ukana baraka. Kamrantsa wandru wandru ukana akili. Kamrantsa wandru wandru fikiri zo wandru wambao. Mndru atsitsotowa kalima bari ngwandzo yambe, yafikiri rangu nge yatowa. Baba ne makalima rambao yanu. Yanu ngandzihwao. Yanu ngadjuke dara uzisiwa. Pvanu tsi ntsi bahi, pvanu tsi tsoka hwamba pvo zihisa. Yo nde mana kahaina mndru wa monongo ngandzo yadjangadje, ngandzo yadjuwe zo yambao, hauka mdjuke dara uzisiwa. Mdjuke dara uzisiwa, za barindi ni wamba zinu, za barindi ni wamba kadha, za barindi ni wamba kadha. Apvo kandzo hini mndru mwanadamu mwendza akili, yadjuwe zo yambao. Haina wakati yatekelezao kalima, yadjuwe. Za barindi, Mwenyezi Mungu nde yarambia amba ka, ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Sha, bari ngawe namba telefoni, izimihao pvo, utsohundra mba crédit haina wakati waitia, sha inu wakati udjo utamba crédit, hudja ngo ishiwa ndrongoo amba ndrongoo fulani, ngotsandza ubwe hanywa, wambe mnyanya na batani na mafitsi, bari ngwandzo urongoa, ba ngwandzo udjula ka ukomante, ba ngwandzo udjula ka pvala, hamba djau. Mais ça va pas. Amba ndrongoo zilo na faida, amba ndrongoo zilo na akili, amba ndrongoo ndo djo hundra faida. Ngono, sha tsi ndrongoo za batani za mafitsi. Kaya leo, Ngapvo wandru watso djihantsi uka haina ndrongoo zidjo hambwa watso zimenya. Haina ndrongoo zidjo hambwa watso amba zo tsi djikweli. Haina ndrongoo zidjo hambwa watso amba yo mbatsa. Haina ndrongoo zidjo hambwa watso amba yo mafitsi. Eza kweli ndazi. Ewewe djane za kweli rione. Ewewe ndzo ambe za staki rione. Rokubali. Rokubaliana. Leo wayihamba zinu, ba ngazendo nayi. Waho wewe tsodja wambe zinu. Kuwokotsa uka uko. Ngokomeo kaza ndrongoo ngazendo nayi. Amba zinu. Sha. Haina ndrongoo djo kandza zamba. Ba ngazipviro nayi. Owana ngwasomeswao twabiya mbi. Owana ngwasomeswao mala mafu. Zeonesiwa. Mdru dhwamana haziono hazamba, hashemeza hazamba. Si wandru humumbisa. Riumumbise, ribabuhe sontsi piya, rizambe sontsi piya. Ye daula, wakentsi, wareshawiri, waripangiye programu idjo walikiana nasi, ye malezi yahatru, ne zaada zahatru, ne mazoea yahatru, no usilamu wahatru, ne na, voilà. Ridjo kubaliana namna iyo. Ridjo kubaliana, ka wana piya na wende shioni. Na wende wado someswa izo iho. Eka mdru wasuli daraja fulani. O likoli karitsu somesa izo. Ngarisomesao zindru djina. Ngarisomesao zinu, risomese zinu, risomese zinu, risomese zinu. Ezinu hindri ridjo kantsi rafanya. Kora manga sinantsi. Ikaridja manga sinantsi ilo na indépendance. Ilo indépendance hindri. Ya uka haina ndrongoo zontsi piya. Mpakao wa Farantsa watsodja warifanyiliye. Hata za ndrongoo risomesao wana hatru. Hata ngoono wa djana ritsi djindri ni rénové, ila taratibu tsoka ri watru watsotowe mabaya ziyo. Ari waritole mabaya ziyo wa djana ari école coranique rénové. Alhamdulillah, zitsambaliya. Alhamdulillah. Ezi ngazifawe, eba ngamdotole mabaya zo barindi. Kamtsandza ndera kentsi magunguno, rinyamize magunguno pvontsi, risome alifu be te the. Kwa ila ndo pvanu pvwalo e baraka, ne kheri, ne taufiki, ndeke mwana enda kantsi harumwa le kafulila. Hakantsi kusome alifu, ndeno wananya wedjusiza. Izo ndrongoo ikao ndo za usomesa bo mbaye, za usomesa bo mbaba, za usomesa hata bo mdjomba, hata watsa, ulona wana na kadha na kadha na kadha. Eba ni mrende. Wandru wao wandru wa Komori ndo wadunga ze ndrongoo izo, ndo watrende ze ndrongoo izo. Sha alhamdulillah zifashili. École coranique rénové, eze ndrongoo zapangwa ende ze programme zaka yapvo. Zimpundra, na masinamu, na tsidjindrini, harenga zisomesewa inu arnabu, ilo sungura, ani, basi, bali namna utsoka watowe Qur'ani tsisomesiwa, hapvaka nge wataabishao. Nge wataabishao ye maadui wahe dini, ye maadui wahe ntsi ya Komori, nge wataabishao, ngwao ma allergie, no ukaya wana wa Komori wasome Qur'an, wana wa Komori wasome sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wana wa Komori wadjuwe Mnyezi Mungu, zana ngozo ngaziwataabishao. Wandzao, haina taratibu zofanya hata, no bora zana ngozo zikaze kifu. Apvo ndugu zangu Waislamu watukufu, nare Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nare Mnyezi Mungu, kale opvo wapvo wa wandru, madhwamana, wamba zana ngozo ka zana ngozo ngazipviro nayi, narikentsi sisi ripange, e namna yabidi risomese wana. Ba ngaridjo udjuwa. Ngaridjo udjuwa e namna yabidi riwasomese. Sha ya ritsidje rirelwa ndrongoo, ba ringe zisomeswa Farantsa, au ngizo Farantsa, ritsobeliwa, rizidje zike Komori. Ezi za barindi. No hata ze, mnu kudjoka mbadje, tsidji Hexagone, tsidji ndrini zahao wazirenga mateka hata pvasa inu, haina wandru ngwaona, ye namna, naritsona nga La Réunion. E La Réunion yo ketsi colonie. Yo ketsi colonie, apvasa ketsi territoire. D'outre-mer, tsidji territoire, tsidji indrini. D'outre-mer. Ha? Ye tsidji ndahupvi na ndahupvi na hata yo mahala hadunga pvontsi pia. Martinique na tsidji na Guadeloupe na yontsi pia. Wao ngwaona ze ada zahao. Wao ndo walo colonie hata pvasa inu, harumwa e Farantsa. Na wao ngwaona ze ada zahao. Eka tsi mahala dja Maore. Warohorwa wendao. Sha wao ze Guadeloupe, ze Martinique, ze La Réunion, ze tsidji ndahupvi pia ngwaona ze ada zahao. Ngwaona namna wazoea. Ngwaona zana ngo ikao ngwadjo dungana no Wafarantsa. Baada ngwao makoloni, sha ngwaona zana ngo zahao za haswa. Ehe. Ye sisi rende ko si karitsi makoloni Wafarantsa, kamdjaba karitsi makoloni. Kamdjaba mrenge indépendance. Enu indépendance yotsoka haina pvanu ngo ntsi petso la Farantsa. Apvenge eka pvapvo hawa nungu ambao nungu hamada izo. Pvao wandru wadjine, watsidje wamba ukaya. He mana mtsuhamba ezi za ndopvi zidjurana. Ikutsuhamba wewe. Woyi amba zinu, amba zizo, pvaho, wamba izo, waono ke zo ngizo mbi. Apvo, yapvo ndo pvanu tsukandza ni waswili. Pvanu kandza ni waswili nda yapvo. Tsikandza na waswili ukana mkeradhi. Eka pvapvo ha mndru, hadja hamba ndrongoo zilo mbi, zikomeleshao ka ngizo mbi. Le djawabu lahanyu nyi wasaya, ntsabe ukapvo, kedjaka ubidi wambe izo mpaka wambe zila. Wewe tsorenga zila, uzambe, pvo iyambo zinu. Apvo sontsi piya, ngarikubalio uka ngasi harumwa djahazi ndzima. Apvo sontsi piya ngarikubalio ukaya, ngasi harumwa safina ndzima. Sha eka leo, Ahmed Kiko pvo yadjamba ukaya ngapvo wandru mafundi, ukao ye malalao ngao wali, ngao kadha, ngao kadha, pvatsi tsobuha mndru, hadja hamwambia ukaya, malisha wangu hipvo no kutsuzamba. Ngudhulumu wandru no kutsuzamba. Ewe we mana utsuzamba indri zo indri. Wamba uka ngudhulumu wandru. Haya. Lasalasa na Kamlasi na Elasi, wadja, na mndru dja Bienvenu, na mndru dja Asim, na mndru dja kadha, wadja ngwamba uka, malisha yo hangu udhulumu, malisha yo hangu huzwe dini, malisha, pvatsobu hamba za wandru, wadje, eba ne mana mtsamba ya Azali, pvo ya rumo na indri, e kutsamba wewe izo za Azali. Pvo rambao zinu, za malisha yo, pvo wafanywa nayi. Amba iza Azali wewe pvaho. Pvahe ola, ngono pvo yadja yamba iza ho, wana pvo wasomesiwao nayi, pvo wasomesiwao, twabiya mbi, wewe tsamba izi za djine pvaho. Yapvo, e namna iyo, apvo rikubaliana, uka kweli ngasi harumwa pvanu pvwadzima, ndo ukana baraka. Apveke na mkeradhi, na mkeradhi. Baba nza ndrongoo zandzwa, za ndrongoo rambao zinu. Za ndrongoo randzi hawarumwa ze commentaire. Za ndrongoo randzi hawarumwa ze majournaux. Oharimwa ze pub. Oharimwa ze tsidjini. Izo piya, e yazandziha, ngudjo kahuzisiwa. E yazamba, ngudjo kahuzisiwa. Za ndrongoo rishiyao zinu, ngaridjo kahuzisiwa izo raishiya. Izo rahamba, ngaridjo huzisiwa. Izo rizitekelezao, ngaridjo huzisiwa. Ebe nge hewe, karifikiri. Mndru kafikiri rangu nge yatekeleza. Mndru kafikiri rangu nge yahamba. Mndru kafikiri rangu. Hewe. Mndru kafikiri rangu nge yatekeleza. Mndru kafikiri nge yahamba. Mndru atsitsona kabari nge harumwa réseaux sociaux. Ba nge namba crédit. Ba nge namba téléphone. Apve ngapvo ngutsodjo djuwa yandjiye, yambe zo andzao, yarende zo andzao, yafendjao, yambe kalima la makalima ya mafitsi, pvatsina kale hafikiri zo yambao, izo yabidi yasaidiye ntsi, izo yakaya, eba nza ndrongoo nambao zinu, ezi ngazidjo ka usaidiya harumwa daraja hindri. Ezi ngazidjo usaidiya harumwa daraja ya msomo wa dini, harumwa daraja ya msomo wa kistaarabu wa dini, wa kidunia, harumwa daraja za hindrini za développement za djau, harumwa namna za uhantsi amani harumwa entsi, harumwa izo, eka ngarambao ndrongoo izo ndizo zaka ubidi rido tekeleza. Rido tekeleza. Mndru yambe, eka mndru ngandzo arongowe, ngono. Ba hambiwa ufikiri kado shihwi, rawe djamba. Imamuna Imamu Shafi'i, Maulana al-Imamu Shafi'i, rahmatullahi alayhi, hamba eka horongowa fedha, eka horongowa fedha, bahi hoda za dhahabu. Iyo nde mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukaya, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر." Eni mndru amini Mnyezi Mungu ukaya pvanu Mungu ngeye. واليوم الآخر, ne ntsu ya kiyama, ukaya ngapvo kiyama. Ngudjo hwenda yahisabulwa, ngudjo hwenda yanikwa shiyo, ngudjo hwenda yapvitswa pvo sirata, ngudjo hwenda, ani, iyo nde fasira yapvo. Eni mndru amini Mungu ukaya ngeye. Ngu amini ntsu ya kiyama, ukaya ntsu ya kiyama ngiyo. Niyo ngudjo hwenda yauzisiwa, ngudjo hwenda ufanywa djau, ngudjo hwenda utrinwa mizani, yapvimwa ze ndjema ne ze mbi ne ze kadha ne ze kadha ne ze kadha. فليقل خيرا, nambe ndrongoo ndjema, zidjo ufayo Waisilamu. Nambe ndrongoo ndjema zidjo ufayo Waisilamu. Nambe ndrongoo ndjema zidjo ufayo Waisilamu. Zidjo uwahifadhwi. Zidjo uwanusuru. Zidjo usaidiya oharumwa ye épanouissement yahao. Ne mendeleo yahao. No upvezo wa matso wahao. Zidjo uwahifadhwi na mabaya. Zidjo uwahifadhwi na widzi. Zidjo uwahifadhwi na dhulma. Zidjo uwasaidiya oharumwa ye ibada yahao. Waabudiye Mnyezi Mungu. Wasomesiwe swala, wasomesiwe zaka, wasomesiwe tsumu, wasomesiwe namna ya udjibaliya, izo nde mana ka, eni mndru tsudjuwa ukaya ngwambo ndrongoo ndjema. Na ena daze فليصمت, ena daze. Eka mndru nguro Mnyezi Mungu ne ntsu ya kiyama. Sha eka mndru katsura Mungu. Eka mndru katsura kiyama. Katsu ngu amini ukaya nge hema, nge dja, nge djema ate. Kwao, kwatsu amini ukaya ngapvo kiyama, izo ndrabo eka mndru hafu apvo bahi. Ah, ok. Ebaki oharumwa ze réseaux sociaux, udo andziha wana commentaire wa mafitsi, wa ndrabo, wa batwani wao. Ebaki yapvo ndo wandza ze koma ze pub za twabiya mbi, oharumwa ze ndini zilo ya tsidji connexion, Mayotte, Komori, ayi France, tsidji Komori dahupvini, tsidji dahu. Pvaza, wana ndrongo ndrongo wa mafitsi mafitsi watrungwa lo yapvo, watsingo hamba twabiya mbi, na handza ndrongo za mafitsi, na handza ndrongo za mnyanya na batani. Donc, ena mwendeleye, eka kamtsura Mungu, eka kamtsura Mungu, eka kamtsu amini Mnyezi Mungu, ne ntsu ya kiyama. Ya uka pvanu ngodjo kenda wauzisiwa izo wandziha, pvanu ngodjo kenda wauzisiwa izo wahamba, pvanu ngodjo kenda wauzisiwa izo, ewe, ebe nge yapvo, ngendelea. Mahala hasa tsena, Mtrume swallallahu alaihi wasallam ka, إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Eka kutsuona haya, aye fanya izo wandzao. Eka kutsuona haya, fanya izo wandzao. Eka kutsuona haya, efanya izo wewe wandzao. Amba izo wandzo wambe. Rende izo wandzo urende. Ah, ka kutsuona haya. Yapvo ngapvo ndrongo ende. Ko haya inu nde iziya omu. Yatsamba ndrongo za mafitsi, yatsamba ndrongo za batani, yatsandziha ndrongo za twabiya mbi za batani, bara wanu ngwadjo utseha, wanu ngwadjo ukomante, wanu ngwadjo wamba, bahi nga mwanadamu watsokantsi harimwa ze réseaux sociaux, kwatsina mba ndrongo ekatsi ndizo. Wende wandzihe commentaire, ola dja ambe, ola dja asise, ola dja areze, basi. Ah, eka izo, eka izo. Iyo nde daraja haho, e bismillah endelea. Endelea, eka izo nde daraja haho. Eka we kutsina mba ndrongo yo ka ufanye ya faida, ya ufanya ndrongo zo ka usaidiye wanadamu. Oharumwa société, pvolo oharumwa djazi ndzima. Wasaidiye oharumwa domaine fulani, domaine ya dini, domaine ya dunia, domaine ya scientifique, domaine ya fikira, domaine ya ndrazi na mashawiri, domaine ya uhifadhwi eziungo za mwanadamu, domaine ya épanouissement, ya uheleza wandru namna ya ushinda wandru wendelee usoni, ya ushinda mwanadamu yafanye hazi ya unda mayundu yale, ya ushinda. Izo zontsi piya izo, eka kutsina mba ndrongo ya usaidiya oharumwa yentsi. Bo Mkomori. Eka kutsina mba ndrongo ya usaidiya oharumwa yentsi. Entsi yahaho, amba inu yahaho. Eka tsi twabiya mbi, na msadjadja, na mala mafu, na hamba makalima ya mafitsi na batani. Endelea. Endelea. Eza hahe, Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambiya ukaya, ngaridjoka wadhibulwa hizo rambao. Au ritrilwa mbepvoni hizo rambao. Nizo rifanyao, bien sûr. Hizo rambao, nizo rifanyao, bien sûr. Montsi. Mtrume swallallahu alaihi wasallam aka emdru amini Mungu, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, ne ntsu ya kiyama, nambe ndrongo ndjema, فليقل خيرا أو ليصمت, au yadaze. Ne ndrongo ndjema iyo, iyo ndiyo na ivumbuwa yontsi piya ndizo. Apvo tsi résumé izo zontsi piya ngazindjiyao harumwa ze ndrongo ndjema. Eka ngo paro wandru wadje harumwa dini, wasomese dini hao. Eka we mdru wahe daraja iyo, wahe domaine iyo. Eka ngo paro wandru wasomese oharumwa ze domaine ya ustaarabu wa dunia. Eka we mdru wahe domaine iyo. Eka ngo eshelezo wandru ndrongo ndjema. Eka ngo paro wandru wake harumwa adabu na mastahi na malezi. Eka ya ngo paro wana wa twabiya mbi na msadjadja. Eka haina domaine ya usaidiya entsi yahaho, yo ngendjiyao harumwa ze ndrongo ndjema. Eka ngo hadharisho wandru, wandru wedzi, hama ndizo kamla sina wanu wafanyao, na salasa wahadharishao, kanga wandru wedzi, wabaliya sura za dini, na hunu ngwadhulumuo, ngwafanyo kadha, izo piya, izo ngazindjiyao harumwa ye cadre ya hamba ndrongo ndjema, hauka pvo ngarisaidiyao e mwanantsi yatsidhulumihe, ngarisaidiyao mwanantsi yadjuwe dini hahe, ngarisaidiyao mwanantsi yadjuwe ufanya mbahazi, ngarisaidiyao mwanantsi yahundre développement harumwa esprit, izo zontsi piya ngazindjiyao harumwa uka amba ndrongo za kheri, eka kutsina, edaza. Baya fume hanywa, mdru ukana baraka fume hanywa. Ziyo mhono wahaho tsandzi, emafitsi na batani. Ba ngodjo uzisiwa, emafitsi yao. Utsione ka ngodjibiwa. Utsione ka ri ngwandzo intervenir mdru fulani. Ba uwo mwandzani waho, ba uwo mwananyaho, ba ngodjo uzisiwa. Ngodjo uzisiwa, na hunu ngodjo kenda wauziswa wawe, tse kuna kauziswa ndawe naye. Ndi mdru afanye hadhari ndo ukana baraka za ndrongo zinu. Mdru afanye hadhari, mdru yasaidiye. Yafanye mtsango harumwa yentsi. Eka katsina mtsango yedadaze. Sha tsi undre hena baza ndrongo za mafitsi za twabiya mbi na batani na msadjadja. Ba yo tsi haki. Yo tsi haki. Yo dhulma. Na ngodjo uzisiwa maudu ntsihu ya kiyama. Idje ikaze. Ya uka Mtrume swallallahu alaihi wasallam yahambiya uka, eka kutsuona haya, إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Eka kutsuona haya, efanya izo wandzao. Amba izo wandzao. Renda izo wandzao. Renga ze mafoto ya twabiya mbi upublie. Renga wandru wanganao badala ukaya leo uzime, upublie. Ngono watsula na uze nguo. Ha? Renga ze tsidjili nupublie. E ko kutsona haya, yapvo ngodjoko, dashiwe djoka huziya. Ko mndru wono haya, wende uziyula ka, ntsifanya ndrongo zinu, ba ndrongo wadjo wamba ka, tsifanya nayi. Ntsifanya ndrongo zinu, ba kadha. Kabla waka Mnyezi Mungu ngudjoka waadhibu, ngudjoka windini, sha rangu ngo harumwa société. Eka ngo kubali ka ngo harumwa société. Société ikao ngiyo na principe, ngiyo na ndrongo zahayo. Ngono, yapvo lazima mwanadamu yaone haya. Be sha djwandza fanya ndrongo fulani, sha ntsufanya. Iyo Warabu, uhamba murua. Murua, tsidji mœurs, ntsudjua. Alimu murua. Ngono, yaani yeyo murua hindri, ndo ka leo, ndo ufanya izo ikao leo, wanu ngwadjo huona ndro, ngwadjo huona na ndrongo ndjema. Na pvala be sha zo ukiri, zo tsi haramu, sha ngo ziziyo, ile wandru watsidjo huona na ndrongo, tsa zila zo ka leo, watsidjo ka kwadjibiwa. Na renge mfano, wakati nadjo ka djatsi kantsi pvanu. Ngamwambo zinu, na urenga shahula ne hila, na unwa madji, na ndini, enyi mdjwamba, nyi wandru mnangalia. Izo haramu, hola shahula. Hola shahula tsi haramu. Honwa madji tsi haramu, mathalani. Mba madji kamndru ahome nkomi uyo mbali, yo ketsu menya ye murua. Sha tsidjo djani kentsi wana ngamanga mrongo, ndo renga shahula ne hila ne ndini. Iyo kudjamba uhundru haramu. Sha pvo hwafanya hindru shambwao khawarimul murua. Ngono, na ndjeni kentsi wani mve débardeur. Ye débardeur haramu. Mwanamme. Ko mwanamme waziya hahendele kovu hata ye magunguno. Sha eyo, yaani ada yahatru ya kikomori. Ne namna razoweya. Eka hambwa ye fundi, ngufanyo darasa. Ye uvadje harumwa ye darasa. Ye urenga débardeur havaya. Iyo yo hambwa min khawarimil murua. Ndo ukaya ho umenye, ndo uka murua, unu ndo ufanya izo ikao leo ngazidjo, yaani ngazidjo hutiya turu, zutiye nuru, oharumwa wanadamu. Be sha za ndrongo zila, zo tsi wadjibu zifanye. Zo tsi wadjibu zifanye. Apvenge ndugu zangu Waislamu watukufu, na mkeradhi. Na mkeradhi ba izo nde ziparihani ho hawindji leo, harumwa wanadamu, umsadjadja ne mafitsi ne batani ne kadha ne kadha ne kadha, na hula, wedji ne kamba za raisonnement tu, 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 karadhi uke mndru usaidiya harumwa société, ba pvanu sontsi piya ngariparwao ritsange. Djaona société feignante. Yatrende société ya kikomori. Heni mndru yatsodo laumu. Heni mndru yaushinda laumu. Sha yeka pvatsi mndru ushindo ha créer. Haonesa le funvu lahahe yalibaliya oharumwa société. Ne wandru piya ngwalaumu Azali ba inde ulo harumwa entsi. Sha kana ushinda fanya ndrongo waeshe. Certes ngufanyo nayi, ngufanyo ndrongo zatsu ladhimu mfano, ngufanyo kadha. D'accord, ewe we pvaho. Isho wa apporter oharumwa entsi yaho hindri. Djiuzise. Heno wakati ngotso entsi ya Komori ngiyo mbi, entsi ya Komori ngiyo kadha, ntsundra hazi, ntsusisa, entsi ya Komori ketsu nifai, ewe, we isho wafanya entsi hindri. Izo wafanya harumwa entsi yaho, ufanyiliye entsi yaho no hindri. Amba izo wafanya harumwa entsi yaho. Ridjuwe. Paka ritsuona pvanu ngwe katsi mafitsi na twabiya mbi na kadha. Yapvo entsi ngedjo kubadili hadje. Ngedjo kubadili ha gouvernement. Au nda sisi sontsi piya heni mndru yatsange, heni mndru yaonese ye djitihadi yahahe, oharumwa ye domaine yahahe, harumwa ye ze ntsida zahahe, pvatsina ka hadjikalifisha, pvatsina ka hafanya ndrongo zatsu ladhimu. Izo ndo ukana baraka, izo nde zastahiki, izo nde zabidi, sha tsi makalima ya mafitsi ya batani, yatsuna hata mba faida. Heni mndru djondza, djarongowe mba ndrongo, apvenge yadazi yatsirongowe, yadjo bidi yambe djau. Na wewe pvaho kudjazilwa utsodjoka, urenge izo hamba, pvo yamba zinu. Hauka ngasi harumwa mtsango, ngasi pvanu pvwadzima, apvo ladhima ritsange. Apvenge mkomori. Fikiri nge wambe. Fikiri nge urongowe. Mkomori tsanga ndingoyi oharumwa entsi yaho. Onesa izo ikao ndo watsanga harumwa entsi yaho. Kabla wedjaka huzisa mndru fulani ka utsanga ndrongo hindri, djiuzise. E utsange ndri harumwa entsi yaho. Mndru yadje yanipare. Mndru nadje yanipare, yadje yanuzise. Ewe, we bwansi mutsanga hindri harumwa entsi yaho. Nimwambiye. Izo natsanga harumwa entsi yangu. Au izo ntsanga harumwa entsi yangu. Ewe, we ngotsango hindri harumwa entsi. Eka kweli we mkomori. Bwabwabwa. Na malapvizo, na kufuru, na dola uso, na commentaire za utsodo, heni mndru djorongowa utso mlapviza bayi. Izo ndiwo ndo mtsango wahaho. Tsi aibu yaho. Tsi aibu yaho, yaani tsi aibu yahaho. Hauka heni mndru yetso tsanga mtsango walingana naye. Oharumwa entsi yahahe, oharumwa le daho lahahe, oharumwa ohao. Heni mndru yetso tsanga mtsango walingana naye. Heni mndru nguni na mtsango. Hauka linu daho lahatru sontsi piya intsi ya Komori. Epvenge namkeradhi. Namkeradhi, wandru ukana baraka dingo hibwa Komori. Ba tsi haki. Ngazirisao, ngaziludusao, kazitsi ndjema. Ya uka haina mndru udjo kandza yambe ndrongo, yatsolapiziwa, yatsotsunwa, yatsoambwa djau. Ile ndo fikira. Hatekeleza. Djuha wambe pvapvo. Izo fikiri. Urantse malapizo. Urantse kadha. Ambe izo fikiri pvapvo harumwa par rapport na ze ndrongo ikao ula ndo yahamba. Ihe namna iyo, yapvo ngaritsangao, wa ula tsanga, ula tsanga, ula tsanga, pvwe ntsi djo henda. Apvenge, ntsi djo roha haku harumwa emahutadjo yahangu, tsikandza nionese ukaya Mkomori, fikiri, nge wambe, sha utsitsotekeleza kale bari ngwandzo wambe, au utsitsoandziha bari ngwandzo wandzihe. Eka mndru fulani hadja hamba ndrongo fulani hazikomeyao ka ngizo nayi, ngazendo nayi, kazidja ladhimu, pvaho wewe, tsodjuha, badala uka umlapize, badala uka umtsune, badala uka umdharau, badala uka umwambiye ukaya, udjoka hamba zila ndrongo fulani, wewe izo, tsodjuha, wambe izo. Za barindri, hauka, inu ntsi yahatru sontsi piya. Pvanu mimi ntsatso hantsiwa, mi ndjaliwa, ndjandzishiwa uka wewe, djuha wambe zinu, mi ndjaliwa. Sha tsi djuha tsamba zinu. Pvaho wewe kazi nambao kutsudjibiwa. Ngono kaya ntsi nde namna iyo. Kudja Komori, actualité Kongo djoni kwaze micro, wadjamba ka azanongo Answim Abubakar djaye. Yazamba zila. Non, non, ntsi dami naye. Ntsina fikira ndzima dami naye. Hauka mimi, owono wahangu, ngonao kadha, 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 kadha. Iyo nde namna Farantsa wafanyao, mwambaga mwashekezao. Iyo nde namna Farantsa, nyi wastaarabu wangapva, mshenkezao wa Farantsa, izo ndizo wafanyao. Eka ula amba ndrongo, ole tso he harumwa plateau ila hadjafanya droit de réponse, eka ngandzo ya répondre. Eka ngandzo yadjamuwe, yadjeleze. Sha kwado mwanda harumwa wana konti wa ndrabo wa mafitsi, wewe lapiza, no tsuna, no fanyadjau, djaltwau, ni nambani, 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 we, aripvala ngwadjibiwao. Ba mndru abwandaya, henda kantsi ngwandziho elapiza wandru. Iyo akili ndi. Iyo, haumu, pvala udjo kirika pvala ila groupe wandru yondji, walona akili, wambo ngwauna upvenuza matso, wafanya bac, parce que ngwatowa ushizungu, na kadha, na kadha, na kadha. Na kapvatsi wandru malaba hama ndo wandru wala. Kapvatsi wandru mavehele hama ndo wandru wala. Ha, na wandru hama nda wao. Wandru ikao kwatsina mtsango, eka tsi ndo tsoka haina djo hamba wa critiquer. Haina djo hamba walapize. Haina djo hamba wambe djau. Ewe, we mtsango waho imbi. Ndzo udjibenuwe, urengeze mimbari wambe. Izo ufikiriyo. Izo wandzo wa, izo uno maslaha. Par rapport ne ntsi. Par rapport ne namna udjo usaidia entsi he dju. Yende usoni. Sha tsi ndo ka udje ulapize, pvahe ula commenter yambe djau, pvahe ula ambe djau, pvahe ula ambe djau. E yapvo ngaridjo kwa suri ndafu. Yapvo ngaridjo ka hina ndafu pvandru ukana baraka. Tsi djau. Nariziye dingohi, ba tsi haki harumwa ndrongo hama nda izo. Heni mndru nge pvamana na heni mndru ngudjo uzisiwe namna ikao leo ndo yatunda hama ndekeni ikao ndo razionesa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamba من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Heni mndru ikao ngamono, ngu amini Mngu ne ntsu ya kiyama nambe ndjema au yadazi. Heni mndru ikao katsuona haya, yena afanye zo andzao. Izo rambao, izo ngaridjo ka huzisiwa. Mtrume hamba ukaya, izo, kapvatsi wandru wadjo ka uzizimisiwa harumwa ze kari za mndru wa jahannama, eka tsi ndizo ikao ndo rizitekelezao harumwa endi, harumwa emalumo yahatru. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.